Urang Minang labiah cenderung mampagunokan kato kiasan, malereang, baumpamo, bahandai-handai, bamisa jo baibaraik. Apo nan dikahandaki Islam untuak kamaslahatan umat harus diundangkan oleh adat, dibuek paraturan-paraturan baru, dan manyampaikan misi Islam. Umpamonyo, Mak? Umpamo, lahirnyo adat berkesenian nan manamo Salawek Dulang, yaitu mambaco salawat Nabi dalam lagu berirama Minang dengan mampagunokan dulang atau talam sabagai alat instrumennyo. Nah, baitu juo kesenian badikia. Dikia tu barasal dari kato zikir. Berzikir atau badikia dalam dialek Minangkabau. Manga kok indak dikatokan sajo adat basandi Quran? Urang sisuak manyusun papatah itu lah dipikiakan matang-matang, jaleh sasarannyo, tinggi bahasonyo, dan dalam palsapahnyo. Kalau baitu, manga kok indak dikatokan sajo adat basandi Quran? Kan beres. Itulah inyo Minangkabau, kamanakan. Sastra Minang itu unik dan ruwet, sabagaimana juo karakter manusianyo. Apo kiro-kiro, kamanakan? Masalah pangartian Kitabullah, jadilah dulu. Kini kito baraliah kapado kato sandi. Tadi Mak Datuak mangatokan bahasonyo sandi itu landasan. Batua. Nah, tolong dipajaleh katarangannyo. Baik. Untuak manjago kondisi bangunan rumah gadang, mako di satiok tapak tiang-tiangnyo dipasang batu minyak nan data dan kareh, supayo tagaknyo rumah jadi mantap. Aratinyo, rumah diumpamokan adat dan sandi dimisalkan Islam. Iyo. Nan ma nan dulu, adat jo agamo? Dahulu adat. Baa kok bagitu? Nah, Islam baru masuak ka tanah Minang pado awal abad ka-12 Masehi. Sedangkan di abad ka-3 Masehi, masyarakat Minangkabau lah tersusun rapi dengan adat istiadatnya. Iko satu bukti kalau jalan pikiran urang Minang itu tidak logis. Mano mungkin dahulu bangunan dari pondasi, itu kan mustahil, Mak. Apo nan mustahil bagi urang lain manjadi mungkin di Minangkabau. Baa kok bantuak tu, Mak? Kalau proses pambangunan rumah gedung, memang dahulu pondasi dari bangunan. Tapi arsitektur rumah gadang mambueknyo tabaliak, yaitu wakatu marakik pakayu nan lah tagak di posisinyo masiang-masiang, mako tunggak-tunggaknyo sangajo digantuang indak manyentuah tanah. Barulah sasudah samparono tagak karangko rumah, disusulkan batu picak sabagai pondasi. Di ma latak indak logisnyo? Batanyo Mamak saketek. Oh, baitu. Iyo, baitu. Kito baraliah ka masalah lain, banyo, Mak Datuak. Masalah apo lai? Kalau lah adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah itu diamalkan, mako bajalanlah syariat Islam di tangah-tangah masyarakat Minangkabau. Iyo. Tapi tanyato urang awak indak konsisten bapandirian. Urang Minang alun mamaluak Islam sacaro kaafah. Masih sakarek-sakarek, nan ma nan cocok jo salero. Tapi kok raso ka paik dimutahkan. Cubo gai contoh. Papatah nan mangatokan, "Titi biaso lapuak, janji biaso mukiah." Apo itu indak malawan hukum Islam nan mawajibkan manapati janji? Kok malah urang Minang mambiasokan barang nan dilarang? Itu namonyo kan engkar, karajo urang fasik. Salah kaprah. Tapi sacaro tarang-tarangan papatah itu malegalkan urang mamungkiri janji kan, Mak? Itu bukan pembenaran, Piak, tapi peringatan. Seolah-olah papatah itu mangatokan, "Heh, awas kalau ka manyubarang, pareso dulu jambatannyo." Baa sabab dek baitu? Dek memang jambatan tu biaso lapuak. Usahkan jambatan batang karambia, jambatan basi pun bisa bakarek. Batua. Atau hati-hati kalau bajanji. Kok indak bisa manapati janji, labiah baiak usah bajanji. Sabab cenderung bana manusia ko mamukiri janji, sampai Nabi Adam pun mukia janji untuak indak mamakan buah khuldi. Aratinyo urang awak tu suko batele-tele yo, Mak, tidak efektif dalam berkomunikasi. Katokan sajolah dilarang mamukiri janji. Itu kalimat kasa, kurang sopan. Nah, baa harusnyo? Kalimat itu biasonyo dipakai untuak masyarakat nan alun berbudaya. Nah, samo sajo dengan kalimat nan berbunyi, "Dilarang merokok." Kan kasa tu. Nama nan labiah rancak dek kamanakan jo bahaso lain nan babunyi, "Terima kasih bagi Anda yang tidak merokok." Tapi kenyataannyo papatah janji biaso mukiak itu manjadi bumerang untuak urang Minangkabau sandiri kan, Mak? Urang Minang nan mah. Urang Minang nan ndak tahu jo tata krama Minangkabau, nan tak mamahami sastra Minang banilai tinggi. Dengan mambiasokan berkomunikasi dengan bahaso-bahaso bersayap macam tadi, mandidik urang Minang manjadi arif, tanggap, berbudi luhur, dan capek manangkok aspirasi urang lain. Apo ndak ado kalimat nan labiah simpel salain titi biaso lapuak jo janji biaso mukiak tadi, Mak? Ado. Apo tu? Ado pulo pituah nan samo mukasuiknyo, yaitu ikara ditaguahi, janji ditapati. Ikara? Ikara itu artinya ikrar, komitmen atau pengakuan. Itu musti ditaguahi atau tidak dikhianati, sedangkan janji wajib ditapati. Kurang apo lai Minangkabau? Nah, baa dek sabagian urang mangatokan, kalau papatah nan batua adolah titi binaso lapuak, janji binaso mukia? Urang sisuak manyusun papatah itu lah dipikiakan matang-matang, jaleh sasarannyo, tinggi bahasonyo, dan dalam palsapahnyo. Bukan asal jadi. Makonyo, kalau awak indak mampu mantarjamahkan, ijanlah lafadnyo dirubah-rubah. Lafad nan asli yo nan tadi, biaso, bukan binaso. Titi binaso lapuak, janji binaso mukia, itu kalimaik urang awam, bukan untuak urang nan bapikia. Nyampang tabali kupiah nomor 7, sadangkan kapalo awak nomor 8, usah tangkurak nan ditarah, tapi tuka kupiah jo nan gadang naknyo sasuai di kapalo. Baitu nan Minang. Lai paham ndak, Piak? Iyo, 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 ambo lah paham, Mak. Sabana paham ambo kini. Iko ciek lai ko, Mamak, ah. Ah, tu. Urang bapasambahan. Apo urang pasambahan? Urang manyambah urang itu kan namonyo siriak kan, Mak? Angku Datuak Parpatiah disambah urang, apokoh Mamak ko Tuhan? Mako sajak dulu sampai bak kini urang Minangkabau tu lah tarlanjur sirik. Makonyo paralu tobat masal, Mak, untuak mambantuak akidah. Alah, ado juo. Inggo itu dulu, Mak. Nah, mukasuik manyambah di siko ko, bukanlah manuhankan seseorang atau menghambakan diri. Bukan, bukan baitu. Tapi sekedar kato-kato penghormatan. Seakan-akan marajokan lawan mangecek sahinggo baliau disambah. Itu namonyo baso-basi. Yo ndak? Di akhir surek urang dulu biaso manulih kalimat macam iko, "Sembah sujud dari ananda." Apo itu dianggap mantuhankan urang gaek? Hah? Apo pun alasan Mamak, kato-kato manyambah itu salah. Iyo, itu salah. Nah, kalau lah tahu salah, untuak apo dipakai juo? Buliah dipakai nan salah, asalkan samo-samo paham mukasuiknyo. Sulik ambo tarimo, Mak. Ambo raso hal samacam itu dipakai urang satiok hari, di mano dan kapan sajo. Kebenaran itu sifatnyo universal, Mak. Yang benar itu benar, yang salah tetap salah. Nah, ndak buliah diago-ago. Maaf, kamanakan. Sabananyo iko palajaran anak SD, bukan porsinyo mahasiswa. Tapi, apo boleh buat, tapaso Mamak ungkapkan supayo jan salah persepsi tantang Minangkabau. Kini giliran Mamak batanyo, hmm? Parnah ndak kamanakan mancaliak urang sumbayang di musajik? Di musajik memang tampek urang sumbayang, Mak. Bukan musajik namonyo kalau dipakai urang untuak sumbayang. Iko Mamak serius atau bagarah? Astagfirullah. Datuak Parpatiah alun lai pikun kamanakan. Tapi ambo alun paham tujuan kato-kato Mamak tadi. Ndak kamanakan mancaliak urang mangguntiang baju? Acok. Urang gilo atau urang waras? Iyo, urang waras. Mamak yakin, kalau tukang jaik mangguntiang bahan kain untuak dijadikan baju, bukan mangguntiang baju nan lah sudah. Yo ndak? Batua juo, Mak. Bukan batua juo, tapi sabana batua. Nah, adopun kato-kato mamasak nasi, manumbuak tapuang, mambukak lapau, sadonyo kato-kato salah. Tapi, dek samo-samo paham antaro nan mangecek jo nan mandanga, apo nan salah manjadi batua. Umpamo tadi urang sumbayang di musajik, nan batua adolah salat, sabab sumbayang artinyo manyambahiyang, nan artinyo dewa. Kok nak salat di musajik, kok nak sumbayang pai ka kalenteng. Lah, lah, lah. Lah paham ambo kini, Mak. Paham. Lah, lah. Lah mangarati bana ambo kini tu. Kato-kato 1001 manyatokan jumlah nan sangaik banyak. Iyo. Padohal barangkali ndak sampai 10 kan bantuak tu, tu, Mak. 1001 masalah nan dipikiakan. Oleh sabab itu, dulu, tunggu dulu manilai Minang itu kuno, tidak relevan, batele-tele, dan lain sabagainyo, sabalum dipalajari bana bahaso Minang nan sarek dengan misteri dan teka-teki. Eh, sabana malu ambo jadinyo, Mak. Ambo tataruang di batu ketek. Eh, dek batu ketek mangkonyo manaruang. Kok di batu gadang talantuang namonyo. Tapi kalau urang bijak, indak mungkin tataruang duo kali di karikil nan cako. Ah, kok ka tataruang juo di batu nan lain pulo. Mandanga papatah syarak batilanjang, adat basisampiang, ado kesan seolah-olah adat itu labiah sopan dari agamo. Atau buliah juo dikatokan semacam pelecehan nan marandahkan Islam. Nah, komentar Mamak? Itu hanyo sabagai gambaran perbedaan karakter antaro adat dan Islam. Bahwa seluruh pesan syarak itu disampaikan dengan bahaso lugas, tegas, transparan. Indak ado nan tersembunyi atau ditutup-tutupi. Itu nan dimukasuik jo batilanjang. Sadangkan adaik basisampiang atau pakai kain, aratinyo serba tertutup dan ajarannyo mamakai kalimat-kalimat tersamar. Ukuran martabat seseorang dalam pergaulan ditentukan oleh sejauh mano kemampuannyo badialog dengan bahaso sindiran nan dianggap labiah haluih. Umpamonyo apo tu, Mak? Umpamo, Islam mangatokan, "La taqrabuz zina," jangan kamu dekati zina. Tapi urang awak mangatokan, "Usah buruak roman salah cando, sumbang pandangan mato." Tujuannyo samo, yaitu manjauahkan diri dari sesuatu nan mangarah kapado perbuatan asusila. Jadi, istilah batilanjang itu bukan pelecehan nan marusak citra Islam, bukan. Harus hati-hati mamahami ragam papatah Minang itu sendiri. Kalau ungkapan nan mangatokan adat nan lazim syarak nan kawi, apo pulo aratinyo tu, Mak? Lazim dan kawi itu bahaso Arab. Lazim artinyo biaso dan kawi maknanyo kuat. Mukasuiknyo a tu, Mak? Mukasuiknyo beko, bahwa pesan-pesan itu larut dalam sikap perbuatan nan dilakukan berulang-ulang atau dilazimkan. Sedangkan peran agamo memperkuat, dalam arti menjadi motivasi dalam kelaziman adat. Ah, di siko nampak persenyawaan duo ajaran bumi dan langik, atau hukum-hukum produk hasil upaya manusia nan hukum-hukum nan datang dari Allah. Kalau baitu, posisi syarak di balakang adat, bahwa agamo hanya zat pewarna sajo dari pelaku adat. Syarak aktif menseleksi satiok tindak tanduk adat. Sasuatu nan tadinyo lazim di masyarakat, kamudian tarnyato batantangan dengan Islam, mako inyo ditulak. Ha? Musti ditinggakan. Atau labiah tegas dikatokan oleh papatah lain, yaitu syarak mangato, adat mamakai. Apo nan dikehendaki Islam untuak kemaslahatan umat harus diundangkan oleh adat, dibuek paraturan-paraturan baru dan manyampaikan misi Islam. Umpamonyo, Mak? Umpamo, lahirnyo adat berkesenian nan manamo Salawek Dulang, yaitu mambaco salawat Nabi dalam lagu berirama Minang dengan mampagunokan dulang atau talam sabagai alat instrumennyo. Nah, baitu juo kesenian badikia. Dikia itu barasal dari kato zikir. Berzikir atau badikia dalam dialek Minangkabau. Sabaliaknyo, kesenian berbau judi nan diharamkan indak lai dipakai doh. Dulu ado namonyo babidiak, yaitu lomba basiluruih pidiak manembak ayam nan dipawikkan di satu tiang di tanah lapang. Kini lah dilarang tu. Baa kok dilarang, Mak? Partamo, manyiksa binatang nan dagiangnyo haram karano mati tanpa didabiah. Nan kaduo, perbuatan bataruah nan nyato-nyato sipaiknyo judi nan diharamkan. Baitu juo halnyo dengan maadu ayam, badadu, dan minum tuak. Kalau baitu, apo sabab indak dilarang permainan pacu kudo nan manjadi sarana perjudian? Balomba pacu kudo itu ndak paralu dilarang, sabab hukumnyo mubah sajo, ndak ado sanksi hukumnyo. Buliah sajo. Nah, ko ciek lai, Mak. Baa dengan praktek bataruah? Apo itu bukan judi? Itu nan musti ditinggakan. Kalau memang serius mambasmi judi, larang sajo pacu kudo. Karano itu kan sarana maksiat, Mak. Indak mungkin. Baa kok ndak mungkin dek Mamak? Umpamo urang mampagunokan pisau untuak mambunuah, apo paralu manutuik pabirik pisau? Kan indak. Tanpa mampagunokan pisau pun pambunuahan bisa sajo tarjadi. Nah, baa dengan permainan maadu kabau? Di situ kan urang bajudi sambia manyiksa binatang kan, Mak? Apo bedanyo jo sabuang ayam? Itu perbuatan manyimpang nan musti diluruihkan. Sampai ari ko urang masih sajo maadu kabau nampak di ambo, baa mako indak luruih-luruih juo? Itu wewenang niniak mamak dan pemerintah setempat, dan itu di luar konteks pembicaraan kito. Mamak ijan lari dari kenyataan. Bagaimanopun, maadu kabau itu diadokan sakali dalam saminggu di tampek resmi. Apo itu bukan lalaziman? Sadangkan kato mamak tadi, adat nan lazim, syarak nan kawi. Macam ko, kamanakan. Baa tu, Mak? Proses islamisasi di Minangkabau masih bajalan dan tatap akan bajalan. Kalaupun basuo juo praktek-praktek yang manyimpang dari ajaran Islam, yo itulah bangkalai nan musti kito sudahkan. Bajalan tantu indak salangkah sampai, mamanjuang indak sapakuak putuih. Insya Allah, doktrin adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, atau adat nan lazim, syarak nan kawi, tidak hanyo sabagai retorika tanpa makna, tapi diaplikasikan dalam satiok perilaku urang Minangkabau. Ya, tergantung kepada kemauan dan kemampuan kito basamo. Kami tunggu, Mak. Bukan hanya menunggu dan usah bakami-kami. Satiok komponen dalam masyarakat wajib berperan aktif dalam manganagakkan amar ma'ruf nahi mungkar, termasuk kamanakan-kamanakan mahasiswa sebagai generasi penerus. Kito taruihkan, Mak. Rancak. Kalau memang urang Minang konsekuen dengan malatakkan Islam di landasan adat, saharusnyo pewarisan harato kapado anak, bukan ka kamanakan, sasuai dengan faraid. Ambo raso itu bukan hanyo sekadar proses, Mak, tapi sebuah kecerobohan pemangku adat dan alim ulama Minangkabau nan dengan sadar membelakangi hukum Islam nan sudah baku. Bukan baitu kan, Mak? Bukan. Apo dalih Mak Datuak mangatokan bukan? Bukan dalih, tapi dalil. Itu realita, Mak. Realita nan salah caro mamandang. Katarangannyo? Adolah salah besar mangatokan adat lah mambalakangi hukum Islam. Faraid lah diberlakukan sajak dulu sasuai dengan jenis harato nan dikategorikan agamo. Adopun harto nan diwariskan kapado kamanakan itu adolah harto pusako tinggi, miliak komunal, miliak urang banyak. Sadangkan harato pribadi diwariskan kapado anak dengan ketentuan duo partigo untuak anak laki-laki dan sapartigo untuak anak padusi. Apo lai? Penalaran menyimpulkan bahwa pada awalnyo nan manaruko atau mambukak ladang ulayat adolah urang laki-laki. Taroklah. Milik pribadi kan, Mak? Iyo. Nah, manga mangko disimpangkan pewarisannyo? Itu tarjadinyo di zaman antah barantah sabalum Islam masuak ka Minangkabau. Baa dengan taruko sasudah Islam? Itu konsensus nan sifatnyo hibah kapado kamanakan, dengan ketentuan harus diwariskan ka bawah manuruik jalur keibuan. Itu nan salah. Apo hibah ndak buliah dalam Islam? Indak buliah kalau dipasokan. Sia nan mamaso? Adat nan mamaso. Tidak ada keterpaksaan. Nan ado hanyolah kepatuhan kapado hukum adat nan disepakati, dan pemberian itu ikhlas. Mamak barani mamastikan niat niniak muyang itu ikhlas? Sadangkan Mak Datuak Parpatiak indak iduik di zaman itu, kan? Ado indikasi dan isyarat nan bisa dijadikan bukti. Apo tu? Tidak pernah anak memprotes kebijakan bapaknyo. Sadonyo bajalan lancar, wajar, dan langgeng. Aratinyo urang Minangkabau lah sakongkol dengan sabuah kezaliman. Dima lataknyo adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah tu, Mak? Usul fikih mangatokan, "Ar-rida syaidul ahkam." Rida itu raja hukum. Ambo indak maliek kepastian antaro rela dan tapaso. Serba indak jaleh, dan itu namonyo subhat. Sadangkan harato subhat dikategorikan haram. Lantas, kalau haram, ka dikamakan harato pusako tinggi itu? Apo paralu dibagi-bagikan ka urang transmigrasi? Terserah. Daripado mamakan barang haram. Untuak kamanakan katahui, nah, dari generasi ka generasi keberadaan harato pusako tinggi itu lah dikaji ulang dek para ulama Minangkabau. Terakhir dilaksanakan seminar di Batusangka pado tahun 1968 nan dihadiri pakar-pakar hukum dan ulama-ulama, antaro lain Profesor Mister Hazairin dan Buya Hamka. Hasilnyo tatap menghalalkan pusako tinggi. Aratinyo baliau-baliau tu barani menghalalkan sasuatu nan subhat. Bukan harato subhat, tapi harato musabalah. Apo tu musabalah? Musabalah artinyo harato sabil. yaitu kepemilikan secara kolektif semacam harto kaum di Minangkabau. Tapi, apokoh seluruh ulama Minangkabau lah sepakat menghukumkan status harato pusako tinggi dengan musabalah? Memang dulu pernah tarjadi polemik hukum antaro duo kubu nan mambela pandirian subhat dan musabalah. Akhirnyo, Mak? Akhirnyo, yo, saparati nan kito dapati kini ko, hukumnyo tatap dihalalkan. Bisa ndak Mamak manggambarkan proses perdebatan tu? Iko carito ringkasnyo, lah. Baa tu, Mak? Guru besar di Masjidil Haram kalahiran Minangkabau banamo Syekh Ahmad Khatib manghukumkan subhat. Sainggo sawaktu malapehkan karinduannyo ka tanah leluhur, baliau caliak sajo ranah Minang dari jendela kapa di Telok Baiba. Baliau ndak turun, sabab haram mamijakkan bumi Minangkabau nan manuruik baliau tanah subhat. Baitu istiqomahnyo ulama gadang itu bapandirian. Lantas saluruh ulama wakatu itu mangikuti pandirian Syekh Ahmad Khatib tu? Ndak. Murid utamanyo nan banamo Doktor Karim Amarullah, terkenal dengan Inyiak DR, ayahandanyo Buya Hamka, bapandapek lain. Baliau manghukumkan harato pusako tinggi dengan status musabalah, artinyo tanah sabil. Jadi, murid malawan guru, Mak, yo, Mak? Iyo. Ndak kualat tu, Mak? Ndak ado istilah kualat di Minangkabau. Buliah malawan guru jo pituah, malawan mamak jo kabanaran. Aratinyo manyanggah dengan argumentasi. Buliah. Kalau baitu, ambo buliah malawan Datuak Parpatiah? Dari tadi lah malawan panjang tu. Kalau di Jawa, kalian ko lah mati sabalah dek kualat ko. Syukurlah ambo dilahirkan di Minangkabau, Mak. Ah, iko dalilnyo, Der. Apo tu, Mak? Ado sabidang tanah di Madinah nan barasal dari pampasan perang miliak Umar bin Khattab. Sahabat Nabi itu mahibahkannyo ka masyarakat nagari Khaibar untuak dimiliki sacaro kolektif. Sampai kini, kabaradaan tanah itu masih utuh sasuai dengan wasiat nan punyo dahulunyo. Itulah nan disabuik dengan harato musabalah. Dan kianlah dikiaskan harato pusako tinggi di Minangkabau. Tantu balang pandapek ulama di Minangkabau ko, Mak? Ndak. Pardebatan panjang itu dimanangkan oleh Inyiak DR, kamudian pandapek baliau disokong hampia saluruh ulama Minangkabau sampai kini. Kalau ambo, iyo sapandapek jo Syekh Ahmad Khatib tu, Mak. Buliah-buliah sajo. Tapi, ijma ulama adolah satu di antara ampek sandaran hukum di sampiang Quran, hadis, dan kias. Kamanakan pasti tahu itu. Islam malarang umatnyo taklid. Yo. Dan agamo bukan milik alim ulama. Tapi hadis takkan pernah turun lai untuk mamatahkan putusan ulama Minangkabau, kecuali ado ijma. Iko bukannyo ijma, karano ambo alun ulama. Ambo maliek masalahnyo alun salasai, Mak. Dan ambo punyo ide mancarikan solusinyo. Wah, hebat kamanakan. Terserah Mamak mangatokannyo hebat atau bukan. Ah, cubo Mamak danga ide awak tu. Pituah Mamak ambo pakaikan, yaitu kalau sasek di ujuang jalan, kumbali ka pangka jalan. Nah, pangkanyo? Pangkanyo faraid. Pemuka-pemuka Minangkabau harus mambuek kesepakatan baru untuak maaliahkan pewarisan harato pusako tinggi dari kamanakan kapado anak. Kekhilafan salamo nangko dianggap, ya, pamutihan lah. Untuang-untuang doso kolektif ko diampuni dek Tuhan. Apo itu mungkin? Baa ndak ka mungkin, Mak. Nan dimintak kemauan dan keberanian memurnikan hukum. Kalau indak, iyo baondo-pondo lah urang Minangkabau masuak narako. Rancak. Baa kok rancak kecek Mamak? Suatu terobosan baru nan musti dipertimbangkan. Kini ko zaman reformasi, Mak. Iyo. Sadonyo harus dikembalikan ke posisi nan adil dan bertanggung jawab. Apo manuruik kamanakan marampeh hak urang lain itu adil? Bukan marampeh, tapi mamulangkan kapado nan berhak. Nan berhak itu urang sakaum. Itu nan ka dibagi-bagi, kamudian diwariskan kapado anak surang-surang. Mangkhianati wasiat itu badoso. Asalkan malalui musyawarah, kan ndak masalah. Bersepakat dalam perbuatan doso adolah fasik. Sebagai mahasiswa Islam, kamanakan musti tahu bahwa nan diwariskan si mati kapado mustahaknyo adolah harto pribadi. Sadangkan kepemilikan harto pusako tinggi hanyolah amanah, hak pakai dan bukan hak milik. Nah, urang nan barhak mamindahkan status dari hak pakai manjadi hak milik hanyolah si panggarap partama sabagai pamilik awal. Kini ma nyo urang-urang tu? Ha? Oleh sabab itu, keberadaan pusako tinggi dengan sistem pewarisannyo ndak paralu dikutak-katiak lai. Biakanlah inyo abadi sabagaimano nan kito dapati kini. Wariskanlah harto pancarian kapado anak manuruik hukum Islam, dan pusakokanlah pusako tinggi kapado kamanakan manuruik hukum adat. Itulah putusan masyarakat Minangkabau sapanjang sajarah. Kamudian, kito kumbalikan sagalo urusan kapado Allah, Zat nan Maha Tahu dengan sagalo sasuatu. Sapakaik jo kamanakan? Nampak-nampaknyo masalah ko samacam dilema, Mak. Bak mamakan buah simalakamo, kato urang ko, eh. Memang, kito indak berwenang manyimpangkan kepemilikan nan lah dilimpahkan niniak muyang maso saisuak. Iyo. Kini, ambo sabana paham mukasuik Mamak, dan ambo satuju sangaik. Ado papatah lamo mangatokan. Apo tu, Mak? Kalau takuik di hantu, jan lari ka kubua. Kok takuik jo gata-gata, usah lalok di panjamuran. Apo pulo makasuiknyo tu, Mak? Usah mancari barang nan elok malalui jalan nan buruak. Malah akan mamparparah panyakik. Kalau manuruik usul fikih, menghindarkan kemudaratan lebih diutamakan dari mencapai kemungkaran. Nah, kan iyo tu ah. Adat sairiang jo ugamo, itulah inti sarinyo adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Tarimo kasih, Mak. Kini pandangan ambo mulai barubah ka Minangkabau. Mak Datuak. Iyo. Ambo ka bacurito ciek. Lain namuah Mak mandanganyo. Curito a tu? Curito mambuek malu, tapi manggalak. Hebat tu. Sabananyo bukan malu itu nan manjadi masalah, Mak. Ha? Atau sakik dicubik anduang sampai di rumah. Tapi sampai kini, ambo yo ndak mangarati tu, Mak. Apo sababnyo ambo dianggap malanggar adat? Rasonyo ambo indak basalah. Baa kisahnyo? Macam iko, Mamak. Ha. Tapi beko tolong barikan keterangan tantang gulai misterius tu. Ya, didangalah dulu. Ah, jadilah. Wakatu ambo masih SD, Ya. ambo manuruik jo anduang pai baralek. Sasudah basalam-salam dek mamak ko namonyo, Iya. kami makan. Iya. Idangannyo caro makan baradat. Jambanyo tahulah, Mak, sapanjang rumah. Iya, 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 iya. Gulainyo bamacam ragam. Samba nan ketek-ketek tu, ha, sabalik idangan. Bisa Mak bayangkan tu, ha. Nan agak kasa-kasa, keh. Ah, balatak di tangah-tangah. Iya, tangah, ya. Aha. Tapi, ado babarapo buah rajo gulai. Ah, talatak paliang di tangah. Itu namonyo kapalo jamba. Oh, kapalo jamba, ya? Itu sarupo anu ko, Mamak, ah. Goreng ikan saikua bulek. Yo, yo. Tu kok randang sagadang timpuruang. Yo, yo, yo. Ah, tu kok ayam sabalah gadang tu, ah. Yo, yo, yo. Ah, kan dek raso ka lamak, ah. Raso ka lamak, raso dek Mak ko, ah. Mancaliak lauak batabua bawang tu, Mak, ah. Ambo cokoklah pungguang ikan kaluih kapalo jamba tadi tu dek Mamak. Capek tangan ambo ditokok dek anduang. Dek urang abih madok sabalik galak bagumam. Ondeh, Mak, iyo bana ndak tangguang malunyo ambo tu, Mak. Malu, ya? Manjadi tontonan urang banyak, bayanglah dek Mak. Iya, iya, iya. Sainggo nasi sapiriang tu ambo tinggakan, pai kalua. Iyo, manga pulo barang talarang tu kamanakan kaca? Hah? Untuang lai sadang anak-anak, a kok lah sagadang kini ko, pasti ka dapek masalah. Apo salah ambo, Mak? Salah kamanakan namonyo mamacah buek. Mukasuiknyo? Malangga etika nan sangaik dijunjuang tinggi di tanah baradaik ko. Nan manjadi persoalan kini bukannyo substansi hukumnyo, Mak, tapi latar belakang dari suatu simbol adat. Apo bana makna kapalo jamba nan dianggap sakral bagi masarakat Minangkabau? Indak batanyo bakeh anduang, apo sabab ndak buliah? Eh, usahkan batanyo lai. Sapanjang jalan, ah, pinggang ambo ko abih kanai cubik. Ah, di rumah, indak lo batanyo? Batanyo lai ka mama. Malah batambah kanai berang ambo dek Mak. Ah, batanyo lo ka papa. Ah, jawabnyo, "Lain kali jan pai-pai juo baralek." Iyo, iyo, iyo. Ah, batanyo pulo ka om. Ah, katonyo, "Indak buliah disintuah-sintuah kapalo jamba tu, cilako awak." Patiti barasal dari kato titi. Titi atau jambatan adolah sarana untuak manyampaikan urang ka subaliak. Jadi, papatah petitih? Papatah petitih mukasuiknyo manggiring pambicaraan kapado apo nan dituju. Iyo, iyo, iyo. Sipaiknyo komunikatif, alat sambuang antaro duo aspirasi. Nah, kemampuan berkomunikasi dengan bahaso klise itulah embrionyo ilmu diplomasi nan akan malahiakan seorang diplomat. Sejarah lah mambuktikan dengan kehadiran putra-putra terbaik kelahiran Minang, bahwa kemerdekaan Indonesia dirabuik bukan dengan sinjato, bukan jo badia, tapi jo muncuang. Ndak mungkin suligi malawan geren doh. Tapi, awak manang di meja politik. Sia nan barundiang, anak SD pun tahu itu. Iyo, iyo, iyo. Ambo jadi ragu juo ko, Mamak. Ka nan maragu? Apo Mak Datuak nan lihai mangecek, atau ada itu bana nan rancak? Walaupun profesi ambo tukang karang curito, ya, tapi kini ambo ko indak sadang maota doh. Kalian kan anak-anak terpelajar, calon cendekiawan dan intelektual Minangkabau. Silahkan bandiang, silahkan kaji sacaro objektif. Ibaraik kecek urang tuo ko, gamak-gamak sabalun dipacik, kunyah-kunyah sabalun dilulua. Jan dilutok bulek-bulek, jan dilutok bulek-bulek. Iyo, iyolah. Ha, kok luruih manahan tiliak, balabeh manahan cubo, kok bana manahan bandiang. Nyampang kok ambo nan tasalah, itu dek kabodohan Datuak Parpatiah. Tapi, kok lai tasabuik di nan bana, itulah kebenaran dari adat Minangkabau. Dunia peradaban di barat maupun di timur dari saisuak sampai kini mamakai sistem kekerabatan patrilineal. Iya. Aratinyo mangituang garih katurunan dari nasab kebapaan. Batua. Hanyo etnis Minangkabau dan babarapo suku bangsa terbelakang sajo nan manganut sistim matrilineal atau katurunan manuluik jalur kaibuan. Batua kan, Mak? Batua. Aratinyo paradaban Minangkabau labiah randah dari urang lain. Bukan jaminan jumlah nan banyak labiah baiak dari jumlah nan saketek. Tapi, terjadi penyimpangan budaya nan sangat menyolok, kan, Mak? Justru di sinilah latak kelebihan urang Minangkabau. Mungkin kekurangan, Mak? Sabananyo, sistem kekerabatan matrilineal dianggap sebagai budaya tertua di dunia. Secara alamiah, seorang anak labiah dakek dan akrab dengan ibunyo daripado jo bapak. Batua. Sajak zaman manusia gua sampai di era global kini nangko, peran ibu labiah dominan mangawal si anak sampai dewasa dibandiang sang bapak. Jadi, kebudayaan Minangkabau labiah murni dan natural. Kalau baitu, kultur urang Minangkabau itu statis. Indak pernah beranjak dari titik awal, sadangkan urang lah bergerak maju. Apo itu salah? Indak salah, tapi menyalahi peradaban. Apo dengan basuku kapado ibu manyababkan urang Minangkabau itu dianggap tidak beradab dan terisolir dari dunia pergaulan? Buktinya indak, kan? Memang indak. Nah, untuk apo dipersoalkan? Tapi kan manyimpang dari ajaran Islam. Tolong tunjukkan satu dalil bahwa matrilineal itu haram. Bukan persoalan halal atau haram, Mak, tapi martabat manusia. Iko khusus urusan dunia, kamanakan. Rasulullah mangatokan, "Antum a'lamu bidunyarikum," kamu labiah tahu dengan duniamu. Aratinyo, manusia dibebaskan mambuek apo sajo nan manuruik mereka elok, salamo tidak bertentangan dengan syariat. Tapi Islam mengisyaratkan memakai sistem patrilineal. Buktinyo? Manusia dikatokan Bani Adam, katurunan dari Adam. Kalau kamanakan ambo katokan katurunan Siti Hawa, tasingguang ndak? Ndak. Tapi kurang total, sabab Hawa barasal dari Adam. Adam barasal dari tanah. Apo sabab ndak dikatokan sajo Bani Tanah? Sabab tanah bukan manusia. Populer dikatokan Muhammad bin Abdullah. Dan bukan bin Aminah. Tapi Isa dikatokan Ibnu Maryam. Sabab Isa indak babapak. Jadi, apo arti bin itu sabananyo? Bin dimakasuikkan sabagai klaim atau pangakuan bahwa si anak adolah katurunan dari namo di balakang bin itu. Kalau baitu, klaim ibu jauah labiah akurat dari bapak, sabab surang bayi nan lahia pasti anak ibunyo, tapi alun tantu anak bapaknyo. Baa dek baitu, Mak? 9 bulan lamonyo urang manyaksikan si ibu hamil. Sia nan barani mambantah, kalau anak nan kalua dari rahimnyo bukan anak kanduangnyo? Sadangkan si suami tapaso mambuek pangakuan, sabab alun tantu bayi nan dilahiakan istrinyo adolah anaknyo sacaro biologis. Mungkin sajo hasil parsalingkuhan dengan laki-laki lain, yo kan? Ibu tidak berhak manjadi wali. Wali apo? Wali kelas atau wali nagari? Mukasuik ambo wali dalam Islam. Adat tidak pernah mambantah soal parwalian. Buktinyo, dalam banyak hal, Mamak batindak sabagai wali dari kamanakannyo. Terbatas pado soal-soal duniawi, bukan dalam nikah kawin. Ketahuilah, kamanakan. Apo tu, Mak? Merujuk kapado kedudukan perempuan dalam Islam, adolah sangat-sangat terpuji kalau urang Minangkabau manganut matrilineal sabagai wujud penghormatan kapado ibu. Banyak hadis nan mamperkuat itu. Antaro lain, surga di bawah telapak kaki ibu, bukan di bawah telapak kaki ayah. Pernah surang sahabat batanyo ka Nabi, "Ya Rasulullah, selain dari Allah dan Rasul, siapakah lagi yang pantas kami muliakan, ya Rasulullah?" Spontan Nabi manjawab, "Ummuka, ibumu." Lantas urang itu batanyo sakali lai. Dijawab juo dek baliau dengan "Ummuka" sampai tigo kali. Barulah di partanyaan nan kaampek Rasulullah manjawab dengan "Abuka", bapakmu. Aratinyo apo? Ibu dan bapak berbanding tigo lawan satu. Apo ndak pantas kalau kito babanso kapado ibu? Iyo, kalau dalam masalah itu memang. Iko argumen ambo sacaro matematika, lah. Kalaulah diumpamokan hubungan suami istri itu sabagai perkongsian tani, mako hak istri jauah labiah gadang dari suami. Nah, cubo etong. Bibit baniah samo banyak. Paham kan kamanakan mukasuik ambo? Paham. Nah, sudah itu, sawah punyo si istri, yaitu rahim. Nan manggarap sampai panen juo istri. Artinyo, si jabang bayi digadangkan dalam kandungan sampai dilahiakan. Batua. Nah, dalam babagi hasil, pastilah padi si istri tigo kali padi si suami. Itu baru adil. Tapi nan mamasuak pupuak dari lua kan pihak suami kan, Mak? Batua. Asal jan lupo, bahwa indak ado ibu hamil nan kaguguran karano indak dapek nafkah dari suaminyo. Baa gati? Memang iyo. Batua, Mak. Heran. Saharusnyo kamanakan sabagai wanita Minang tersanjung dengan sistem matrilineal. Caliaklah penderitaan padusi sepanjang sejarah, ya, memilukan dan memalukan. Samanjak zaman jahiliah sampai ka zaman TKW, nasibnyo alun barubah. Ado juo ciek jo duo induak-induak nan bakuaso, tapi bukan kaumnyo nan diparjuangkan, malah paruik suaminyo nan dipabuncik. Ya, nasib amai-amai den. Tapi di Minangkabau, kamanakan, indak paralu demonstrasi manuntuik parsamaan hak. Indak paralu mamparjuangkan emansipasi atau gender sagalo macam. Sadonyo lah kami barikan, sabalun dimintak. Berbahagialah kalian dilahirkan di Minangkabau, tanah baradat. Lah buliah kito lanjuikkan, Mak? Silakan. Ado satu papatah nan sangaik kontroversial. Apo tu? Hampia sado urang manafsirkan sabagai gambaran urang ciluah, urang licik, curang, pangkhianat, dan macam-macam. Katonyo, ikolah papatah nan musti dibuang. Bahkan ado nan manyabuiknyo itu bukan papatah, tapi kato-kato preman. Apo bunyinyo? Yaitu, taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua. Oh, itu. Memang banyak nan manilainyo negatif. Nan parahnyo, ado nan mamandangnyo papatah itu lukisan dari watak urang awak nan memang sarupo itu. Galian. Baa nan sabananyo, Mak? Tarjadi satu kakaliruan interpretasi nan fatal akibat urang mambaco sacaro harfiah, sainggo basuolah sosok nan bartolak balakang dengan pesan nan dikanduangnyo. Sayang sakali. Itulah akibaiknyo kalau hanyo mambaco nan tasurek, maliek nan nampak, maresek nan taraso. Kato Mamak tadi, indak buliah maliek nan nampak. Bukan ndak buliah, tapi tunggu diyakini sabagai sasuatu nan ado. Ndak salah tu, Mak. Ndak. Agak sulik ambo manangkoknyo, Mak. Baa tu? Sabab siapo pun tahu, kalau nan dicaliak itu adolah rupo, nan didanga adolah bunyi, dan nan diawai adolah raso. Rupo nan dicaliak hanyo sabateh pandangan mato lahia, bukan mato batin. Sadangkan alat pancaliak nan banamo mato indak salamonyo jujur, acok baduto. Urang rabun barangkali tu, Mak. Bukan, malah pandangan urang buto labiah tarang dari pandangan urang nyalang. Sabab apo? Sabab mato batinnyo difungsikan. Maaf, Mak. Ambo bantah pandapek Mamak, baharasonyo alat panca indra itu pambohong. Itu pelecehan terhadap ciptaan Allah. Justru di sinalah latak keagungan Tuhan. Panca indra hanyo sakadar alat bantu. Sedangkan hasil raso dari panca indra dikirim ka utak untuak dipareso dan diolah, kemudian diturunkan baliak ka hati untuak dipahami. Itulah nan dinamokan raso dibao naiak, pareso dibao turun. Ambo ingin bukti, Mak. Pernahkah kamanakan tagak di tapi pantai di malam hari? Pernah. Manampak lampu kapa taijok-ijok di tangah lauik sadang manuju dermaga di dakek kamanakan tagak? Taroklah. Indak lamo kamudian kapa mandakek dan marapek. Cubo jawab dengan jujur. Batuakoh lampu kapa itu taijok-ijok macam nan nampak tadi? Indak batua. Mako badutolah mato kamanakan. Oh. Nah, tagaklah di antaro duo rel nan mambentang jauah. Kamudian layokkan pandang ka arah nun jauah di sana, sasayuik-sayuik mato mamandang. Mako nampaklah di ujuang kaduo rel basobok di satu titik nan manyatu manjadi satu. Tapi cubo jalani kamanakan. Sampai pun ka stasiun di tampek akhir panantian, ujuang rel indak manyatu dan takkan pernah bersatu salamo ado lokomotif. Satu bukti kabohongan mato pandangan lahia. Bunyi tontong di tangah malam labiah lantang dari di siang hari, padohal volumenya tetap indak barubah. Talingo acok bakicuah, nan lahia acok tak jujur. Itulah sababnyo kalua rangkaian kato dek golongan kaum sufi. Katonyo macam iko, "Sesungguhnya yang ada ini tidak ada. Yang ada hanya sesuatu yang tiada." Waduh. Iyolah sabana jauah tu, Mamak. Iyo ndak tajangkau dek utak ambo tu doh. Ah, kito baliak sajolah ka pangka kaji ko, Mamak. Makna papatah nan tadi tu, ah. Iya, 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 iya. Sangajo memang Mamak sonsangkan dari ujuangnyo, nak jaleh bana urek pangkanyo. Ha? Ah, tolong terjemahan dari taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua tu, Mak. Ah, jadi, sabananyo ungkapan itu bersifat merangsang spirit dalam memacu semangat merubah kondisi dari keterpurukan. Taimpik dalam konteks iko adolah gambaran situasi gawat darurat, nan kalau tanpa upaya jo usaho akan manjadikan kaadaan labiah parah. Itu arti taimpik. Kemudian diikuti oleh kato-kato nak. Nah, a lo mukasuiknyo tu, Mak? Mukasuiknyo adolah kemauan, pede, dan punyo nyali untuak marubah keadaan. Sadangkan arti di ateh iyolah posisi aman dan mauntuangkan. Jadi kesimpulannyo, Kesimpulannyo, roh dari pepatah tadi tidak lain untuk membangkitkan energi batin dalam merubah nasib, diiringi dengan gerak usaho, kemudian berserah diri tawakal tu alallah. Kalau takuruang nak di lua, Mak, a lo tu? Samo sajo. Tapi, apo itu mungkin? Ah, di ma latak ndak mungkinnyo? Bisa sajo seorang tersangka nan seharusnyo ditahan di lembaga pemasyarakatan dikanaikan tanah rumah. Statusnyo tatap tahanan, namun ditahan di rumah sendiri jauah labiah lamak dari di pinjaro. Inyo takuruang, tapi di lua. Nah, upaya mancapai keringanan itulah nan manjadi sasaran papatah nan dikatokan kontroversial tadi. Lai rancak mukasuiknyo tu, Mak, yo? Iyo, rancak. Bukan maanjurkan nan buruak. Bukan bialah urang sansaro asakan awak salamaik, nak talanyaulah nan di bawah, nan pokok awak di ateh, indak piduli nan taimpik. Bukan. Bukan itu. Salamaikkan diri, lantehkan angan, jalankan aka, baa ka caro usahokan tanpa marugikan urang lain. Awak mandapek, urang indak kailangan. Itulah prinsip ajaran moral Minangkabau. Kalau baitulah tajadi panyelewengan arti nan batulak balakang, Mak, yo, Mak, yo? Iyo. Nan ambo tahu salamo ko, papatah tadi seakan-akan pembenaran dari karakter urang awak nan curang, egois, dan nak manang surang. Mungkin sajo banyak urang awak berperilaku buruak macam tadi, tapi itu bukanlah karakter Minang secara kelompok. Di mano pun, nan buruak pasti ado di antaro nan elok, karano Tuhan manciptakan sagalo duo. Nan paralu, hati-hati mantarjamahkan papatah, usah marusak barang elok karano katidaktahuan awak. Mak Datuak. Yo. Baa pulo dengan pepatah, iyokan di urang, lalukan di awak? Papatah iko pun banyak diselewengkan urang, seolah-olah kito disuruah mamaksakan kehendak dengan malecehkan urang lain. Sabananyo, sikap maiyokan nan di urang, malalukan nan di awak adolah positif, batiang kapado situasi nan dihadapi. Dalam hal-hal tertentu musti dipakai, Karano itu mancerminkan prinsip sambia manenggang urang lain. Umpamonyo, Mak? Umpamo, dalam berdiplomasi atau bermusyawarah, kiat itu sangat mambantu. Pandapek urang usah dipatahkan, karano siapo pun akan malawan kalau dirinyo diremehkan, walaupun inyo salah. Nah, iyokan inyo dulu, kamudian baru dibandiang dengan pandapek awak nan diyakini banar. Dapek Mamak mambarikan contoh agak ciek? Umpamo dalam mamparbincangkan satu kasus, ado pandapek nan tidak relevan untuak ditanggapi. Batele-tele ko. Usah dibaok lalu. Iyo, iyo. Bantah sajo sacaro halus dan santun, sahinggo inyo maraso dihargai, kamudian mangikuti pandapek awak. Iyo, iyo. Nah, contoh kalimatnyo, nangko, ambo sapandapek jo baliau. Jadi, seolah-olah mandukuang, Iyo, iyo. Iyo, iyo. Tapi musti dipertimbangkan. Alah, lalukan lah di awak sasudah dipertimbangkan. Iyo, iyo. Tantu sajo dengan argumentasi nan bisa ditarimo saluruh pihak, sahinggo forum bapiak ka awak nan mambandiang. Mukasuiknyo disalamaikkan urang dulu, baru awak masuak. Iyo, itu taktik caro malalukan galeh. Pendeknyo, usah malawan arus yo, Mak, yo? Jangan, rugi awak. Iyolah. Kalau manyubarangi sungai di aia dareh, indak buliah potong kompas bakayuah lansuang ka sasaran. Jan, tabaliak ditundu aia ko. Tapi helolah parahu agak ka ulu. Baru anyuik yo, Mak? Baru anyuik tanpa bakayuah. Iyo, iyo. Kamudinyo diheriangkan saketek manyampiang marencong sungai. Dengan sindirinyo, mailia samo jo aruih, salamaik sampai ka subaliak. Kito manfaatkan kakuatan lawan, yo, Mak, untuak manyalamaikkan diri, kan baitu kiro-kiro, Mak? Batua. Salamo indak marugikan urang. Aia indak karuah, sungai indak cabuah, tujuan sampai ka subarang. Ado ciek ambo nan indak satuju ko, Mak. Apo tu? Angguak anggak geleng namuah, dalam nan duo tangah tigo. Alasan indak satuju? Itu kan malambangkan kamunafikan, Mak. Di muko satuju, di balakang manulak. Tadinyo manulak, di balakang lah iyo pulo. Bulak-baliak, itu kan ndak bapandirian namonyo tu. Memang kadang-kadang ado ungkapan untuak manggambarkan sipaik seseorang. Urang nan ragu-ragu, urang nan mudah marubah pandirian dek panakuik lamah mental. Tapi ado kalonyo disangajo karano tapaso untuak mambela diri. Dalam hal samacam iko, nilainyo positif. Jadi, sifatnyo insidentil, buliah sajo. Tapi ambo tatap mamandangnyo sabagai pangkhianatan, Mak. Antaro pangkhianatan dan kajujuran ibaraik duo sisi mato uang, tergantung dari ma kito mamandangnyo. Urang Minangkabau manarimo isi palakat panjang nan marugikan, sadangkan hatinyo manulak indak satuju. Itu tapaso dilakukan di bawah tekanan politik kolonial. Kok ditulak nagari caia, para pamimpin ditangguahi, ka parang tak mungkin lai. Di sinan tapakainyo papatah, angguak anggak, geliang namuah, dalam nan duo tangah tigo. Samo jo duduak bakisa tagak bapaliang mah yo, Mak? Saroman tapi tak samo. Baa mantun? Adopun duduak bakisa tagak bapaliang sabagai parubahan sikap atau pandirian. Artinyo tidak konsisten, tidak jujur, dan tidak bisa dipercaya. Inyo bisa negatif, bisa positif. Tergantung barubahnyo dari ma ka kama. Kalau parubahan sikap dari sampilik ka paragiah, itu ka rancak. Tapi kalau duduak bakisa tagak bapaliang dari parjanjian, itu sifatnyo ndak terpuji namonyo. Urang nan lari pandirian dinamokan bajing loncat, petualangan politik. Buliah sajo manyubarang asakan di sekitar wilayah nan berpelaton samo. Umpamo dari matoari ka bulan sabik. Nah, indak masalah, asalkan ijan dari Masyumi ka PKI. Ha? Dalam hal iko, kamanakan, lafaz papatahnyo labiah langkap macam iko. Buliah duduak bakisa asakan di lapiak nan sahalai. Buliah tagak bapaliang asakan di tanah nan sabingkah. Aratinyo tu, Mak? Aratinyo masih dalam koridor ideologi pembauran. Ya, baitu istilah para pengamatnyo. Tapi bagaimanapun itu kan mencerminkan pribadi nan rapuah, Mak. Tidak istiqamah, labil, dan... Kat, kat, kat. Kito karek tantang nangko, itu bukan wilayah pambicaraan awak. Itu urusan politik tu. Baliak ka pangka kaji kito lah. Secaro kultural, urang Minangkabau labiah cenderung mamakai sikap abu-abu daripado itam putiah. Biar pola pikir, bicara, dan perilakunyo dalam pergaulan umum, nampak-nampaknyo karakter ko labiah dinamis, bervariasi, dan cocok jo watak urang awak. Panampilan-Nyo cando ragu-ragu, tapi berprinsip. Nah, liek sajo seni arsitek rumah gadang. Ba rumah gadang lah. Posisi tagaknyo tidak vertikal, agak condong cando ka rabah. Namun, jarang rumah gadang tumbang dek angin. Sebabnyo tu, Mak? Sabab kakuatan serangan angin dijinakkan lari ka tanah oleh kemiringan dindiang. Persis sarupo iduang kapa mambala ombak. Goncangan-goncangan dari lua diantisipasi dengan pasak nan berfungsi sabagai engsel. Inyo bermain kalau datang gampo mahoyak. Baitu pun tiang akan bergeser sakadar keperluan, tapi bapantang lapeh dari sandi tampek tagak. Walaupun gaya bangunannyo nampak cayah, tagak miriang bapaku indak, tunggak ditanai batu picak, namun di sinanlah rasio latak kakuatan, nyali powernyo Minangkabau. Lentur, pandai bermain, fleksibel, tidak kaku, tapi berprinsip. Tarinyo si ganjua lalai yo, Mak. Pado tampuah suruik nan labiah, samuik tapijak indak mati, alu tataruang patah tigo. Itu namonyo gerakan misterius tu, Mak. Ah, caliak pulo silek tradisinyo. Lah, mahereang agak mambungkuak, langkahnyo cando baserak. Dek urang rabah tando kalah, tapi bagi pandeka Minangkabau sangajo rabah ka tanah, sabab posisi di bawah mambuek gerak labiah lincah. Kok kuciang lah rabah manilantang, musuahnyo indak barani dakek. Mako tumbuahlah dalam papatah, bialah roda baputa, asalkan sumbu tatap di tangah. Penuh kepura-puraan. Susah ditebak dan licik ya, Mak, ya? Bukan licik, tapi lihai, cadiak. Silahkan bakisah duduak, tapi awas, usah pindah dari lapiak nan sahalai. Buliah sajo tagak bapaliang, asalkan tatap di tanah nan sabingkah. Itu strategi rancak.